Tout le monde le sait, les Bretons sont des gens pas sympas. La preuve, le premier mot qu'ils t'apprennent c'est Kenavo, qui signifie au revoir. Tous les autres peuples du monde t'apprennent bonjour en premier. Bah non, eux, c'est au revoir. La musique bretonne, c'est bien, mais il y a juste Nolwenn, dans les bras d'une sirène, Trian, Trimartelo, et Mano, ils parlent tous d'animaux ou de marins sur un air de bignou. Et ça, le bignou, je peux pas vous faire parce que j'ai pas assez de souffle. Par contre, je veux bien essayer. Bon, c'est pas tout à fait ça, hein. Mais bon, je vais quand même prendre un peu de bière pour la route. Ah, rafraîchissant. Oups. De plus, en Bretagne, il n'y a que deux métiers possibles. Soit tu es pêcheur, soit tu es éleveur de porc. Ils en choisissent un quand ils ont 17 ans, car il n'y a pas besoin de faire beaucoup d'études. Puis quand ils en ont marre, ils alternent. Éleveur de porc, pêcheur, pêcheur, éleveur de porc, éleveur de porc, pêcheur, pêcheur, éleveur de porc, éleveur de porc. Bon, vous avez compris le principe. Arrivons au cœur du sujet. Les Bretons, ils sont tous alcooliques. La Bretagne, c'est une grande histoire d'amour avec l'alcool. Après, ils boivent pour oublier qu'il pleut, surtout qu'en Bretagne, après la pluie. La pluie. Comme ils disent, en toute modestie, Dieu créa l'alcool pour éviter aux Bretons de devenir les maîtres du monde. Ouais, ça leur a clairement attaqué le cerveau, car ils voient des lutins dans des forêts. Des lutins dans des forêts. En plus, ce sont des adorateurs de menhirs. Vous savez, les trucs chelous, en pierre, vieux de 10 000 ans. Et en plus, leurs femmes, ce sont des bigoudaines. Vieilles, elles aussi, de 10 000 ans. Ah, les bigoudaines, celles qui n'ont pas encore compris que le papier toilette, c'est pour se nettoyer le popotin et non la tête. Par contre, en Bretagne, ce ne sont vraiment pas les derniers sur la bouffe. Des crêpes matin, midi et soir à s'en péter à pan, et toujours avec un bon verre de cidre et du Quingaman pour bien faire digérer le tout. Comme ça, à 50 ans, soit t'es mort, soit tu as le triumvirat du breton, cholestérol, diabète et cirrhose. T'es un breton, quoi. Le chat veut que je parle de Nantes. T'es sur le chat, parce qu'après on va se faire pouiller par tous les internets bretons. Ah, Nantes et son château des ducs de Bretagne, qui n'est pas en Bretagne. Tout comme ces villes dans la banlieue nantaise, Montoire de Bretagne, Fay de Bretagne, Vigneux de Bretagne. Et non, ce n'est pas la Bretagne, ça s'entend, c'est bien le pays de la Loire. D'un côté, le château des ducs de Bretagne qui n'est pas en Bretagne. C'est comme si le château des rois de France n'était pas en France. Outre le fait que c'est pas logique du tout. C'est un manque à gagner terrible pour cette région qui n'a pas l'électricité et pas l'eau potable. On leur retire leur plus grand château. Tu veux qu'ils vivent comment après? Par contre, j'ai bien précisé, pas d'eau potable, parce que de l'eau, sinon, ils en ont. Néanmoins, la Bretagne, c'est comme une nana. Tu as beau lui trouver un max de défauts et de clichés, à la fin, tu aimes encore plus qu'avant. Allez, Kenavo. Et surtout, si tu as aimé la vidéo, n'hésite pas à la partager, à la commenter, et surtout, abonne-toi. C'est le chat qui te demande.